Hello, kaon na po. Lucky me. Sublay pa ko, My pagkaon pa respects. ko. Oh, At the see? same time, I Pinakain was ako. given a dinner Pinagandahan treat. yung buhok ko. Tapos, Thank you, Marites. pinakain din ako. Anong tawag nito, Tess? Manok. Halang-halang. Chicken halang-halang at saka kanin. Sarap. Sarap, sarap. Sarap talaga yan. Hello, lamay sudan nil. Yeah. Tubig ka lang. Naku, tubig. Inayos pa ang buhok ko. Tapos pinakain pa ako. Chicken salad Filipino style. At adobong halang-halang. Manok halang-halang. Sarap. Let's eat. Dumambang inisita. Thank you for watching while I'm eating.